Oh, iya, ya. Yo, kan pen ka pas lo. Aphrangsi Dhansiri constituency CC committee atum aphan akero kipi lahelo. Pi apot ma pulote, Central Committee pen kepathikpon, mate ilitum asar J.I. Kathar kapinkhat ateng pen. Mane itum adet, itum alongle phelang cheraikomji pulote sai aman klempik nangji pusi ilitum asar ipinkhat ponlo. Lapen laso alam ke ahok lo. Sai katiki jongsi itum chihung-o-e pulote ilitum alongle phelang bang kingsang atum mate kichi kibi atum si nangcheraidetlo. Lasi laso Arunong Chingdi isi arni pensi itum asar J.I. Kathar ke hadak Singhason constituency along hadak si Arunong Chingdi klemdam. Pen tuvi an tame nelitum chingkilo alangli, tuvi an tame nelitum ta Lumbajong along non Saturday along nelitum ta klemponpo hadak. Nanglitum aphan chorolo Dhansiri constituency committee, jasemet akehai Bikram Tokbi, pen kadokave nanglitum ada APS team nangchetongdun, pen akero bipor pilo labangso amei along tame itum Central Committee pen vangrapet Vice President Rajesh Tisso akehai, lapen General Secretary Sarkir Longphar akehai, lapen dak Lumbajong Women Wings atum tame nangchetongdun do, pen Inglongkiri in-charge nangchetongdun do. Si nanglitum aphan chorolo, nanglitum lapuson thurpak pen kadokave keklem kedam lakle pin pen nanglitum edet longri mesen nangji pu pen aj nanglitum kamatha thek apot chorolo. Lapen ongdung atum abangke lasonsi kachipinkhat thekthe, kachethan thekthe pen apot tame kedamtang ningkan throksi kep ra kethom ilitum aphan lapuson nangkethan abang ave pen apot ilitum lapuson kachihung avedetlo. Ongdung atum ke thengthe ke-e ta non kachihung tanglo. Jasemet Bihari Bongali atum di keche kebi atum ke-e thengthe si kechodun. Non thengthe mai chu do, thengthe bara tho pai de di. Hapu ilitum anai kelongle jing onglo nonke. Ako non abangke kachihung dun kopilo hala abang keche kebi athengthe jor chom hadak si kenam nam he. Apiso aso pen kenam nam halason chihung ronglo. Kopi pulo pute lake sai keklemkle ajoine lo. Lasi nang nangkele pen kemo pen aleng nangkardu se katheklonglo, apirthe pen pu langlaplo, thengthe arong dolap chap chap lo. Pu thengthe chomong tu dang. Oh, lasi lapuson hedi ho, itum sai klemlo pulote itum la anglong anglong ta itum si cherai longpo. Kali pulote bang aso atum si bang nangkembompo, bang nangcherai thekbomlo. Han katiki amen pen, sok katiki amen pen, pini kulat amen pen, laso si bang nangkepet longlok mati. Lahelo. Chorolo, lapen ilitum non atip MP election ke kehai lo, kehai lo ilitum. Kehailo, haidetlo pulote ako MLA aphan ako, moneng lo ke titi MLA ta ako kem thuphitpo ilitum. Dolo puson lo. Lasi kehai ta hedi ho, non si ke abat luti. Aphrang BJP atum pule he. Itum lakh thom sose vote pen itum kepahai pani pu. Atum idik ning riang ke suri ingkoi alam nangle an. BJP atum he. Tamane kerem pare pa pulo. Suri ingkoi halo lakh thom sose pen suri ingkoi vet pulote lake. Kamathe lo mati ho. Wi puselo na iklo. Di. Lasi itum ba, tiba ka. Thangthe ekdom lo, EVM amokha bang pini bithap the pulote di, kehai, apar ta kehai. Haidetlo pulote, ilitum asar ke, la, kheti keklem atong aphan, agriculture department pen kerap tu ni dukti nang. Itum Inglong aso atum aphan, sai chotiki atum aphan. Lason kepan ahut scheme pinangpo, arhek karhi ahut scheme pinangpo, lapen kenong ahut, hakirok ahut anak. Lahai pu, nonke agriculture pen kali tilo nanglitum ta methang methang lo kadi. Kepan nai methang lo pu. Sekte isi longle lo hadak pen. A department do tanda, crore crore tangka ta chobomlo, chungbomlo. Dolo puson. Lasi nelitum chingvai ponlo, agriculture department ke important pipi nangji. cherai abang aling tame, pen itum asar J I Kathar itum aphan nangpinkhatlo. Sai katiki akam abang ke jasemet important pinang. Nang sakuri do kang, nang BA kepass kang, MA kepass kang, ketherak akam sai. Muthan penang, therak. Muthan no. Lahelo. Muthan penang. Jasemet. 2 minutes. Neli nang ke cholo. Neli nang ke nang election chedan nang ke kam ke munrong mai. Yo, puson. Lasi, ilitum ajat pen unda sai abang keklem un nangji. Lalo. Pen itum jongsi kehai lo ke agriculture department, sericulture department, lapen irrigation department, lapen hedi itum ason ason avarsai keklemji aphan itum abang kachesik ponlo.